أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sedikit diulanglah. Sembahyang qashar yaitu sudah telah memindikkan sembahyang yang 4 rakaat menjadi kepada 2 rakaat. Seperti sembahyang zuhur, asar, isya karena di perjalanan. Jadi wajib syaratnya tadi di perjalanan. Syaratnya itu 7 perkara. Pertama, semalam perjalanannya itu tiada kurang dari 2 marhalah 90 kilo. Itu syarat minimal 90 kilo. Cuma kalau ditakunakan Abdul Qasarkah, Abdul Qasar dan Jamakkah atau sembahyang yang sempurna aja kah? Nah, bila jaraknya masih sekitar 90 kiloan, walaupun boleh, kan hukumnya boleh kada sunat, boleh qasar dan jamak, maka tetap afdal sembahyang yang sempurna. Kalau jaraknya masih sekitar 90 kiloan, walaupun boleh jamak dan qasar. Tapi kalau sudah 3 kali lipat dari 90 kilo, artinya berapa kali singgah, berapa kali baugai barang segala macam. Nah itu utamanya qasar dan jamak utamanya. Yang kedua, perjalanan itu bukan maksiat. Perjalanan bukan maksiat. Yang ketiga, mengetahui atau ada pengetahuan tentang bolehnya qasar. Arti harus ini bolehnya qasar. Lalunya tahu tata caranya. Mun kada tahu tata caranya, ada sah juga kasarnya. Suah belajar aja kita. Amun dadangaran aja, kada yakin kayak apa caranya, kayak apa yang sahnya, kada sah juga kasarnya. Yang keempat, niat kasar itu wajib di waktu takbiratul ihram. Nah, jadi ketika Allah, nah di situ tuh, sebelum bar, di situ ada aku sembahyang fardu qasar. Aku sembahyang fardu zuhur qasar. Aku sembahyang fardu asar qasar. Nah, bertambah qasar di situ. Atau diubah ke bahasa kita, aku sembahyang fardu zuhur dipendekkan. Bahasa Indonesia, bahasa Banjarnya pulang. Aku sembahyang fardu asar dihundapi ya. Nah, sama aja juga boleh jeneng itu dihundapi. Yang kelima, yang di qasar itu sembahyang yang 4 rakaat jadi 2, mau sudah 3 tetap aja 3 kayak maghrib. Yang keenam, berkekalan perjalanannya, artinya masih tetap orang tadi di perjalanan musafir sampai sempurna sembahyangnya. Jadi amuninya sudah kada dianggap musafir lagi, sudah tabulik ke batas di mana inya berawal startnya, sudah sampai ke situ. Start misalnya kan di kampung ini, kampung seorang. Startnya di situ tak boleh ke kampung seorang pulang, sampai jadi musafir darahnya. Nah, jadi mun hendak mengkasar ini, mun kita hendak beli kapal langka, hendak mengkasar, nah masih boleh mun iku bahijau tuh. Karena itu masih dihitung di luar kota darahnya. Singgah di kubah hijau situ. Nah, kalau sudah kakak cubung situ, ada masih ke Jomong lah, itu sudah masuk dalam kota. Karena di situ dianggap misalnya kita berdiam di sekitar Bangas itu, nah kan masih wilayah dalam kota narnya situ. Bila sudah kita ingat masuk ke wilayah Kacubong itu, ada boleh lagi kasar. Bundaran Borong di kita.
Kada boleh lagi qasar dan jamak di situ. Jadi mun hendak qasar dan jamak di Kubah Hijau atau di Masjid Kalambangan situ. Amunnya kita haratan kapal banyu kan sembahyang nih. Nah maka kapal ini jalannya terus itu sembahyang. Maka masih sempurna kita di dalam perjalanan ketika sempurna menuntungakan sembahyang. Sembahyang tuntung sudah satuntungan sudah nih tuh nah masih di perjalanan kita belum sampai ke batas di mana kita mulai tulaknya. Misalnya kan kita di kapal banyu nih menuju Bulik, Allahu Akbar, qasar sembahyang asar atau sembahyang isya sama aja juga, mau asar mau isya terserah aja ya kalau jadi dua. Lalu belum tuntung lagi salam, berarti belum sempurna naranya sembahyang kasarnya tadi, belum salam lagi, kapal jalan terus, belum salam kita masih rakaat pertama atau menuntungan rakaat kedua, sekalinya timbul tak ke halaman rumah seorang kapal tadi. Nah maka karena sudah berada di wilayah kampung seorang, kada bampi terusakan aja, cuma jadi 4. Kada jadi 2 nih tuh nah. Niatnya kada perlu diperbaharui. Jadi hitungannya jadi 4. Jangan salam, naik berdiri kita pulang. Kan hendak salam sudah nih. Cuma sekalinya ada mengiau di rumah, datang ke sudah aja. Nah, berarti kan kampung kita ya kalau kada jadi kita salam berdiri pulang. Jadi hitungannya jadi 4 rakaat. Nah, itu maksudnya sempurna. Berkekalan perjalanannya, maksudnya masih di perjalanan sampai sempurna inya salam. Tuh nah, itu maksudnya sempurnanya salam sembahyangnya tadi. Yang ketujuh, tiada mengikuti orang yang sembahyang tamam. Ini munnya berjamaah. Lah, munnya berjamaah. Misal pian berjamaah sembahyang. Imamnya nintu nah, yang pian ikutin ini nah. Kita kan sembahyang kasar nih 2 rakaat. Nah, yang kita ikutin ini kada boleh inya yang sembahyang mukim. Sembahyang bukan orang dalam perjalanan. Sembahyangnya sempurna, tamam itu sempurna aja kita. Walaupun sama pada jumlahnya 2 rakaat subuh misalnya. Ini sembahyang subuh kan 2 rakaat sempurna nih. Kita umpati, sedangkan kita misalnya mengqasar isya. Ini misal aja malah. Nah lalu walaupun sama-sama pada 2 rakaat, ya kan boleh asalnya kalau mau umpati nih. Tapi karena yang diumpatin ini inya kada mangkasar sempurna 2 rakaat baginya, maka kada boleh kita mengumpati. Jadi mun hendak mengumpat baimaman, imamnya mangkasar juga. Gitu tuh. Makmumnya mangkasar, imamnya mangkasar. Jadi kalaunya yang sempurna kada boleh. Zuhur kita handapi jadi 2. Masuk kita ke masjid. Imam sembahyang zuhur yang asli kan sempurna nih. Ada boleh kita mengumpati. Walaupun secara gerakan sama. Nah, itu maksud mengikuti orang yang sembahyang sempurna naranya. Sempurna inya masih berada di dalam wilayahnya, inya kada mangkasar. Jelas saya itulah. Sembahyang Jumat. Nah, sembahyang Jumat yaitu diwajibkan atas tiap-tiap orang Islam. Laki-laki balik. Arti balik ini sampai masa haid pertama bagi perempuan, bagi laki-laki sampai pernah sekali keluar Superman itu nah. Nah, balik naranya berakal. Biar 10 kali membalik cuma kada bakal. Kada kawa juga. Merdeka belang orangnya. Arti merdeka ini lain budak. Nih bahari aja ada, ini kada lagi lah merdeka nih. Cuma dikias ini kalau inya misalnya di dalam penjara ditahan gurumbulan kan misalnya kada kawa keluar, nah masuk gitu kada wajib jumahat. Atau inya misalnya diikat di atas pohon, kada kawa kemana-mana, diikat perampok misalnya, nah kada wajib jumahat orang ini. Nah sehat dan tetap di kampung yang di situ didirikan Jumat. Nah sehat ya kita. Berarti munnya garing, ujur syar'i, boleh kada berjumahat. Dan tetap di kampung yang di situ didirikan Jumahat. Di kampung seorang tetap. Maka bila kita dalam keadaan di perjalanan itu
boleh kasar dan jamak tadi. Jadi kada diwajibakan berjumahat. Amun kita di dalam perjalanan lah. Tapi mun perjalanannya tadi sudah di perjalanan kita terjadinya hari Jumat nih tuh. Nah, sudah di perjalanan. Misalnya apa kayak ini orang ini berangkat malam Jumat. Makruh malam Jumat berangkat sebab esok jagar orang berjumahat. Makruh. Berarti bila makruh di situ khilafiyah masih boleh menjamak dan mengkasar yang Jumat sama yang Jumatan ini nih. Nah, yang ada yang hukumnya haram jam 7 hari Jumat tulak ke Banjar. Otomatis kan kada tersembahyang di kampung ya kalau. Nah, itu jadi haram hukumnya kalau kita gara-gara berangkat itu kada tagawi Jumat. Tapi kada jadi haram apabila kita kawah haji berjumahat di Kapuaska misalnya atau di Banjarka kita berjumahat, kada jadi haram. Boleh haja nih nah, tapi apakah kita jamak? Kada kawah menjamak. Kada kawah mengkasar, melainkan wajib tetap 4 berjamaah sembahyang Jumat bila kada ada uzur. Pulanglah bila kada ada uzur. Amun memang ada uzur nih genting kada kawah memang harus diurus segala macam. Nah, itu boleh hendaknya kada berjumahat di situ. Jadi amun kawan itu mun hendak kita berjalan-jalan atau bertukar barang kah, jangan hari Jumat. Yang besokan Jumat itu nah yang sembahyang subuh, tulak misalnya. Kita lihati dulu bila yang anggaran kita kada kawah berjumahat, maka perjalanan kita itu perjalanan maksiat naranya. Perjalanan haram hukumnya. Tapi kalau kita tahu haja pacang tagawi haji Jumat, mungkin di Kapuaska atau di Banjar atau di manakah atau di kandangan kah misalnya sampai waktu berjamaah, itu perjalanannya kada jadi haram. Nah, tapi tetap punya melaksanakan sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat itu adalah seabdal-abdal sembahyang fardu dan meninggalkannya sebesar-besar dosa. Barang siapa meninggalkannya berturut-turut 3 kali dengan tiada uzur, maka ia jadi munafik. Demikianlah dinyatakan oleh Nabi kita. Nah, mun kada ada uzur, dikira ada ujur-ujur hari Jumat tuh. Napa ujur? Aku sakit kepala aja tuh lain tuh. Kepala aja sakit, apalagi kepala yang di bawah aja tuh ada bapak. Ini garing misalnya, atau menunggui orang garing, kada kau ditinggalkan. Nah, itu ujur benernya. Atau hujan, lapet benar, pokoknya tak kirap payung. Nah, boleh kada berjumahat. Atau panas benar bila matahari langsung mengelupas kulit. Nah, boleh aja berdiam di rumah. Syarat sah Jumat yaitu 6 perkara. Nah, yang penting kita pahami nah syarat sahnya. Syarat sah Jumat yaitu 6 perkara. Pertama, mengerjakannya itu di dalam waktu zuhur. Amun masih belum waktu zuhur, kita berdahulu berjumahat kada sah. Atau sudah masuk waktu asar talambat, lalu ku kada Jumahat aja, kada ada istilah kadaan Jumahat tuh. Jadi mau kita sudah tak kalor waktu sembahyang zuhur aja, mau kada sembahyang zuhur. Misalnya kita tak goreng nih, orang sudah berjumahatan, tak bangun kita, tuntung udah orang berataan, lalu kita mau kada Jumahat, kada apa mau kada Jumahat, sembahyang zuhur aja 4 rakaat. Atau berjamaah juga karena sesuatu hal terlambat berjamaah nih tak masuk ke waktu asar, sekampungan belum berjumahat lagi. Jadi ujur imam kita mau kada Jumahat sama-sama aja. Nah tuh kada tuh berjuhur aja narangnya. Nah itu satu, jadi wajib di dalam waktu zuhur, syarat sahnya. Yang kedua, dikerjakannya di dalam kampung. Jadi sekampungan, arti kampung tuh di situ ada kantor lurahnya, ada kantor puskesmasnya, kampung naranya situ, ada yang tempat mengurus pemerintahan tuh nah. Nah, cakai bersa tingkat kecamatan lah itu masuk kampung sudah.
Jadi misalnya ada 10 kecamatan, berarti 10 kampung. Itu cakap kita yang di sini nih. Atau 10 dusun. Berarti 10 kampung, jangan dianggap sekampung itu 1 kabupaten, enggak ada. Itu banyak kampung tuh situ. Kalau satu kabupaten itu. Nah, misal kayak di Pinus nih, kan. Kecamatan kah, kelurahan kah? Nah, 1 kampung di sini misalnya. Lalu orang Pinus nih wajibnya mengadakan Jumat di kampungnya. Apabila memenuhi syarat-syarat yang lain. Nah, gitulah. Kada bolehnya mengadakan Jumat di kampung lain. Yang inyan nih, yang di kampungan itu nah, yang seberataan tuh. Nomor 3, 2 rakaat sembahyang dengan berjamaah. Nah, jadi kadakawa Jumat itu saurangan wajib berjamaah. Dan sembahyangnya rakaatnya 2 rakaat aja juga. Sisanya itu ya khutbah. Jadi wajib berjamaah. Ibadah itu hanya 2 rakaat digawi pulang. Nah, cuman inilah cukup syarat kawa disambat dapat pahala Jumat walaupun kita sampat sarakaat bersama dengan imam. Sampat sarakaat bersama dengan imam. Sudah sah, sudah minimal misalnya kan Jumat itu 2 rakaat ya lah. Nah, rakaat pertama sekalinya imam ini kada bergerak lagi. Jiun sekalinya. Nah, berarti kan belum tuntung lagi nih. Rakaat keduanya belum tuntung lagi. Nah, maka makmum ini sah aja sudahnya. Sudah tarusakan aja lagi. Walaupunnya timbul saurangan-saurangan sembahyangnya. Ini misalnya kada paham yang di muka nih. Mun di muka paham, di muka maju jadi imam. Mas seandainya masing-masing muparakah sudah. Ya kalau yang di muka ini kada wani maju juga. Misal nih kan, aku aja kada wani maju napa lo ketulahan ya. Misal yang kan sih sudah takang nih yang di muka nih. Kada bergerak lagi. Kadang lu ya boleh sidin panah aja waktu itu aja. Biar kelihatan dulu aja. Nah, sekali dilihati jiun misal tuh. Nah, maka muparakah aja masing-masing sudah sembahyang. Amun kada ada yang mengganti akan jadi imam di muka itu. Nah, apakah hukumnya sudah berjumahat? Sudah berjumahat. Kenapa? Karena sudah sama-sama imam 1 rakaat. Walaupun kada sempurna 2 rakaat. Nah, kayak tujuh kita undur sebaliknya. Nah, kita undur pulang. Nah, tadudi pulang. Tadi kan mulai pemulaan nih. Sekarang tadudi. Bada lambat berjumahat. Turun dari rumah jam 9 pang bujur. Oh, tapi singgah di warungnya 2 jam 3 jam. Bapandiro segala macam. Oh, hanya orang sekali aja santai aja dulu aja. Hanya sekali orang khutbah santai aja dulu aja. Sekalinya orang sudah Allahu Akbar sembayangan lalu baca cepat Nah, baca cepat. Sekalinya terlambat juga. Imam ini sudah melebihi dari pekerjaan ruku yang kedua. Nah, imam ini sudah selesai dari ruku, hendak sujud. Makmum itu datang sudah, lalu Allahu Akbar. Tapi si imam ini sudah tuntung ruku yang kedua. Nah, maka bagi si makmum yang kayak ini, inya kada dapat apa-apa lagi. Cuma tetap aja berjamaah, sah aja berjamaahnya. Cuma kada dapat pahala sembahyang Jumat. Jadi si makmum tadi menggawi 4 rakaat kininya. Cuma seandainya inya sampat Allahu Akbarnya imam belum ruku. Nah, belum ruku di kita. Atau ruku juga tapi kita sampat menyasah berendam rukunya, dapat sarakaat berarti. Kan minimal tadi sarakaat berjamaah lawan imam tadi nih. Dapat sarakaat, mendapat sarakaat tadi sama-sama berendam di kita. Allahu Akbar ya imam, ruku nih. Allahu Akbar di kita sama-sama berendam di sini. Dapat sarakaat kita. Karena dapat sarakaat, dapatlah kita napa? Sembahyang Jumat. Jadi kita menambah aja sarakaat lagi. 2 rakaat saja dapat tetap pahala berjumahat. Karena syaratnya tadi orang dapat pahala berjamaah tadi minimal sarukun 1 rakaat berjamaah lawan imamnya. Paham lah biar nek. Begaru kepala tanggal sedikit imamnya.
datang makmum. Ya kalau berdudi-dudi pangbela lambat, imamnya tadi masih berdiri hendak ruku. Allahu Akbar, sampai benar sarakaat. Ya kalau sampai sarakaat bersama-sama imam naranya, berarti masih berkesempatan berjumahat gitu nah. Tapi nya tertinggal sarakaat tuh, menambah sarakaat aja. Kan tadi 2 rakaat orang jumahat tadi nih. Nah, jadi batasnya ruku imam tuh yang dilihati. Kalau kita kada sampat ruku dengan imam bersama-sama berandam, kada sampat nangka ini, atau kita juga Allahu Akbar hendak ruku, imam sudah bangkit tak peraung. Nah, berarti kita kada dapat sarakaat darahnya. Maka karena kada dapat lalu sarakaat, berarti kita kada dapat sembahyang jumahat di situ. Kan syaratnya paling sedikit sarakaat bersama-sama dengan imam tadi. Karena kada dapat sarakaat lalu berjamaahnya sahaja. Tapi kita kada dianggap baju mahat. Nah, lalu karena kita bila imamnya Assalamualaikum warahmatullahi berdiri kita berapa menambah? Serakaat lah, 2 rakaat kah? Kada juga 4 rakaat. Karena kita kada dianggap baju mahat. Berarti berjuhur jika tenarnya. Jelas saya telah. Anyak sudah menjelaskan nonton untuk. Untuk kada jelas juga. Jadi nomor 2 tadi 2 rakaat sembahyang dengan berjamaah. Nah penjelasannya kayak tadi penjelasannya. Nomor 4 40 orang yang wajib Jumat itu syaratnya. Jadi kalau di kampung itu walaupun sakampungan itu misalnya orangnya ada aja, alim-alim aja misalnya, gono-gono jawabnya, tapi mau dihitung-hitung kada sampai yang 40. Tapi yang 40 ini lah nya biar 200 orangnya. Tapi ada syaratnya yang 40 tadi. Pertama di sini ada depan bacaannya di sinilah. Nah, pertama orangnya merdeka, dulu yang pamulaan tadi tuh. Merdeka, laki-laki, imbah itu pulang akil, balik, bakal sampai umur akil balik kada hamba sahaya aja kita. Itu jelas sudah tuh berkisah bahari aja. Bakal balik yang 40 ini syaratnya nih. Imbah itu pulang burang tadi batanah air di situ, batanah banyu di situ. Mustautin bahasa Arabnya. Batanah banyu di situ. Maka kalau misalnya ada 40 hikung atau 200 ke orangnya, kan banyak nih, lebih 40. Tapi di situ yang akil baliknya cuma 50. Yang lainnya ada bini-bini, kan ada laki-laki. Ada kananakan belum balik. Berarti cuma 50 aja. 150-nya bini-bini kananakan. Ada juga kegilaan, kada masuk sudah di situ. 50. Jadi dilihat pulang. 50 ini pulang dilihat pulang. Hamba sudah kada ada hamba ya Allah, artinya lihat pulang. Laki-laki sudah, merdeka sudah, balik akil sudah. Tapi 50 ini 30 hitung aja orang-orang asli situ. 20-nya orang musafir misalnya. Lain besi tanah banyu di situ. Kada berdiam di situ. Berarti 30 aja yang berdiam di situ, besi tanah banyu di situ, yang berganda di situ aja kita. Nah, maka kada wajib berjumahat. Maka orang tadi walaupun tadi 200 total masyarakatnya di situ, maka berjuhur berjamaah aja. Kada wajib berjumahat. Mau hendak mengarasi pang berjumahat silahkan nih. Kada apa-apa ya. Cuma berjuhur biasa pulang. Nah, 2 kali ya kalau gawiannya. Kada wajib di kita berjumahat. Kenapa? Karena syarat-syaratnya kada terpenuhi. Kada sah kita berjumahat, berjuhur. Jadi kumpulkan orangnya. Bapak kita aja, kita berjuhur aja. Nah itu, ini Imam Syafi'i lah. Nah cuma wah ini zamannya zaman maju. Informasi cepat kita dapat, lalu macam-macam yang madhab ini masuk ke anu kita, lalu boleh aja. Begitu mudah kita membolehkan, kalau lain madhab kita jangan. Nah kayak itu, kada kawannya tercampur-campur kayak itu. Nah, jadi 40 orang yang wajib jumahat, dan syaratnya tadi orangnya tadi merdeka, laki-laki, balik berakal lawan mustautin.
Badiem di situ. Nah, kalau berbicara mustawtin ini pian bertanah air di situ, maka nih hati-hati nih ulun sambatena lah. Nang kayak di sekolahan-sekolahan tuh baju mahat di situ. Karena kan badiem di situ kada. Bertanah air di situ kada. Nya kena budikan masing-masing kada bagian di situ. Maka sebenarnya kada sah kalau kita melihat ke hukum asal ini. Lain kampungnya. Ada orang Pinus, harusnya boleh punya ke Pinus. Ada orang Bangas, boleh ke Bangas. Yang kanakan sekolah situ tuh. Ternyata di sekolahan tuh diadakan Jumat, sedangkan syaratnya tadi walaupun nyatu laki-laki berataan ya kalau balik berakal, tapi kada mustautin, kada bertanah air di situ. Harusnya dibolehkan ke kampung masing-masing, ke daerahnya masing-masing supaya sembahyang Jumat. Nah, itu yang bujurnya. Tapi wah ini ngelihatnya kebanyakan yang pintar. Ini kalau kita tetap berpegang kepada madhab Imam Syafi'i lah. Nah, orang bahari pian berhati-hati benar nang kayak ini. Nah, kecuali pondok pesantren, inya sudah memang berdiam di situ. Ini bulik datang sehari, bulik sehari langsung. Setengah hari aja dari situ sekolahan tuh. Paham lebihan nih. Nah, ini penting benar kita tahu nih, setengah hari aja di situ ada, maka baju mahat di situ. Paksa ulun sambat ya Allah. Lima, jangan berbilang Jumat pada satu kampung melainkan dengan uzur. Misalnya di Pinus ini, nah 2 masjid. Tapi mun ada uzur boleh aja. Kalau di Pinus sama sebuah masjid, di jalan kampung sebelahnya ada masjid tuh ada masalah kan, artinya ada kampung masing-masing kampung. Ini Sapinus ini nah, ada 2 masjid. Satu kecamatan ada 2 masjid. Nah, apabila ada uzur boleh. Apa itu uzur? Masjid yang ada sudah kahibakan. Ulahi masjid pulang, boleh. Atau misalnya kada kahibakan juga bang, masih longgar-longgar juga bang. Cuma ngalih banda mendatangi ke situ. Kejauhan tempatnya. Tahalat sungai kah? Misalnya kan sama-sama di Pinus nih, Pinus ujung, Pinus depan. Nah, orang yang Pinus depan nih hendak mendatangi ke sini ngalih tahalang-halang macam-macam. Ngalih benda mendatangi. Nah, maka boleh diulah di situ masjid juga di situ. Wah, ini kan masjid perak betatai ya kalau. Nah, tapi dilihat dulu kalau memang masjid yang ada ini memang kahibakan, kada muat lagi sampai ke tanah-tanah, nah, kada apa-apa ada ujur narannya. Nah, cuma sudah akhir zaman bang, masjid di akhir zaman ini banyak. Cak ibarat garasi itu, garasinya banyak, mobilnya tapi ada. Bapak mulai garasi, mobilnya tapi ada juga. Nah, maka dalam kitab Sabilal Muhtadin, sunnat hukumnya Jaratul Kalampayan. Apabila di kampung kita masjid berbilang, walaupun ada ujur di situ, sunnat kita bajuhur bahasa di rumah. Itu Jaratul Kalampayan. Walaupun ada ujur, maksud ada ujur di sini sasak sudah, ini sasak sudah, tapi berbilang juga supaya apa? Khurujan, keluar dari khilafiyah. Nah, ruhupina kada sah. Inilah yang dikerjakan oleh Mamarina Guru Sukumpul, Guru Saman Mulia yang di situ. Dahulu masjid di Matapura itu sabigi aja Al-Kharamah nyimbah dibangun orang masjid Pancasila yang menuju ke Sukumpul tuh, sidin bila boleh ke rumah berjuhur pulang. Bukannya karena kadasah, cuma mengamalkan yang sunat tadi tuh nah. Gitu. Tapi mun masjid sini orangnya 20 hikong. Jumahat juga. Di situ orangnya 20 hikong berjumahat juga. Atau 100 tapi 100 itu 3 sab aja, masih ada 10 sab di belakangnya. Di situ pulang 3 sab, jumlahnya total 100 juga. Oh, kan sudah memenuhi syarat ya kalau. Tapi di belakangnya masih banyak 15 sab lagi kosong. Nah, ini nih hati-hati nih.
Kenapa hati-hati? Ujar dalam kitab kita Madzhab Imam Syafi'i, siapa yang tadahulu Allahu Akbarnya itu yang sah kena. Amunnya sakampung nih, dalam satu kampung lain membelainan kampung. Beli dulu nah kita ya Allah. Duluan. Nah. Atau siapa yang tadahulu tabangun masjid itu yang sah. Masjid mana yang terdahulu dibangun itu yang sah. Nah, tak imbai bangunnya aja. Yang tadi tiba dahuluan takbir aja lagi. Nah, itu di akhir zaman masjid banyak. Jadi kalau ulama-ulama yang ketujuh berdebat berkhilafiyah tuh, memangnya kalau nyaman bangun masjid ketujuh aja nya. Langgar gimana dulunya masjid? Nah ini nih masalahnya aja bila langgar nih kada jadi masjid kada ada bantuan ujar bujur juga kah aja terusannya gitu loh kan? Jadi mau ulah masjid itu supaya dapat bantuan naham ujar tapi huak jopang itu apa ngalih bandar kita yang lillahi ta'ala itu ini mun bujur kayak itu tuh. Orang dipikirkan sahnya sembahyang, jangan memikirkan megahnya masjid. Itu yang bujur. Nah lalu, apabila masjid ini berbilang dalam satu kampung, Nah kita mazhab Imam Syafi'i ya kalau kita ini kan datuk kalampayan, ya kalau guru sekumpul imamnya nah. Kalau merujuk ke situ tuh, kalau berbilang masjid dalam satu kampung, tapi karena ada uzur, kada apa ujur diantaranya yang kayak tadi, nah kada apa, tapi disunatakan pulang bejuhur bahasa, apalagi mun kada ada ujur, gitu nah. Nomor 6 terdahulu 2 khutbah. Nah, khutbah dulu hanya 2 rakaat. Hendak kalau kita sembahyang dulu aja, khutbah dulu aja ya. Ada kawa. Nah, khutbah berdahulu. Adapun niatnya jika makmum, nimun makmum. Bisa juga kita kada hafal niat ini nah ya kalau usolli fardal jum'ati raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Aku sembahyangkan fardu Jumat 2 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Atau di hati aja aku sembahyang Jumat fardu karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar waktu Allah Akbar itu nah. Nah itu. Dan setelah salam, amun jadi imam mun sidin jadi imam pahamnya sudah. Setelah salam disunatkan membaca Fatihah, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas dibaca 7 kali. Nah ini penting benar juga lah. Ini ciri khas Ahlus Sunnah wal Jamaah jone. Nah, 7 kali, Fatihah 7 kali. Fatihah. Tah kada kayak itu kada. Qul huwallah 7 kali. Qul a'udzu birabbil falaq 7 kali, 7 kali surah di kita. Dan Qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Hendaknya jangan berubah dulu duduk. Ini keterangan hadisnya kena ada dalam kitab Syiarus Salikin yang malam Jumat tuh nah. Itu lengkap benar keterangannya situ. Ini kan tip nih. Sederhana aja sini. Jadi ujar Nabi bila mengamalkan itu semingguan dirinya dan keluarganya, anak bininya dijamin oleh Allah Ta'ala, dipelihara oleh Allah Ta'ala. Nah. Tapi jangan dulu baugah batis. Posisi tatapnya masih kayak duduk tasawuf akhir tuh posisi batis. Nah. Kemudian bacalah doa ini 3 kali. Nah ini doa ini boleh dibaca imam membaca, makmum aminakan. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina kalau jadi imam. Kalau seorangan imam kada membaca, kita baca seorangan aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika an man siwak. Wa sallallahu ala itu anunya mau hendak ampi hingga situ penutupannya bisa juga nih jadi pembukaan doa.
Membacanya 3 kali bulik. Di riwayat yang lain 5 kali bulik. Baca 3 kali. Kalau pian sembahyang di Nurul Islam dibaca terus nih. 3 kali jadi mukaddimah doa ya kalau jadi bagian termasuk di doa. Tahu mungkin mukaddim di Nurul Islam ya kalau. Ya Allah mayaganu ya Hamid ya Mubdi ya Mi'ud nih itu nah baca. Amun kita bang saurangan kita imam sih kadang baca sayang bagi baca kita ya kalau. Nah ini saurangan. Kada hafal aja bawa bukunya ke masjid kita tating. Ada begaduhai orang menyambat orang ai seorang juga ya kalau muntung-muntung seorang juga nah Allah mayagani ya Hamid. Napa bacanya ya betakun wang kondiga. Napa bacanya ya kawal aja kita. Nah, kada usah supan. Ini bisa gara-gara supan yang kada terbaca. Hendak mah hafal kada hafal, bawa bukunya. Napa garang manfaatnya nih? Dalam kitab Syarus Salikin dipadahkan orang itu sugih. Kada lagi bahajat lawan makhluk. Allah yang menyugihkan maksudnya dicukupakan aja kita. Maksud sugih di sini hilang tamak di dalam hatinya. Itu maksudnya. Bisa jawabin sugih banyak berduit tapi tetap kayak orang fakir miskin. Kenapa aja tamak tuh bang? Ada. Jangan ke sabari ya orang. Bisi mobil truk banyak benar. Baju hingga baju kaos cap balsam tuh aja dipakai sidin. Kada tarsai nyamannya baju tuh nah. Baju hanyar, sandal capal, salawar handap, di tanah aja masih malam tuh. Udah kayak orang miskin tuh nah. Nyepang tadi tuh bang, kada merasa nyaman, padahal banyak sudah bisi duit tuh. Itu bang tadi hati ya kita ya kalau hati ini masih bersifat tamak, walaupun gunung sudah duit bisi di rumah, ya tadi. Artinya ya Allah, hai yang apa tuh? Hai Allah, wahai yang kaya, yang maha kaya, wahai yang maha terpuji, wahai yang menjadikan, wahai yang mengembalikan, wahai yang maha penyayang, wahai yang memberi kebaikan, kayakanlah aku dengan rezekimu yang halal, peliharalah aku dengan terpelihara dari yang haram. Tunjukilah aku dengan berbakti kepada engkau dan jauh dari durhaka kepada engkau. Kayakanlah aku, maksudnya kayakanlah hatiku dengan kelebihan yang datang dari engkau sehingga kada mengharap lawan orang lain lagi. Hati ini nah itu artinya. Amun yang hendak ringkas, amun hendak yang tahandap sedikit, bacanya 70 kali. Ada 9 kali dibagi ya kalau. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. 70 kali jadi itu. Allahumma. Nah, ada apa lagi lu nah? Ada catatannya tuh mun hafal lagi bila wayah timingnya. Wayah kini kada hafal. Ini boleh timingnya ada tasbihnya hafal tuh. Wayah kini kada hafal lagi. 70 kali sudah dibagi itu loh. Nah, dalam kitab Syarus Salikin itu dibadahkan kada limpat 2 minggu kita disugihakan oleh Allah Ta'ala. Kada limpat 2 minggu membaca itu nah. Maksudnya sugih hati ya kita. Rasa sugih terus. Wallahu a'lam. Kita baca roti pelatas. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وموالاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس بالراتب شيخه علمنا عبد الله ورسوله إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفرعهم أن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع
السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. يا خبيرا بخلقه. ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. يا خبيرا بخلقه. ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه.
يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن علي بعلبه وصوله وفروعه وذوي الحقوق إليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا صاحب الراتب قلب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العاصم إلى روح سيدنا علي ابن عبد الله برسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العاصم وصولهم وفروعهم وذوي الحقوق إليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد ودعين وضبق من شر كل الشر إنك على كل شيء قدير. اللهم حلنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة بالحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معوص الوهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا لجميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.